Awan nagdumaan, dagiti chismosa, ken dagiti karubam. Ngamin, pagruar mo pa ilang iti pagtaingam, ichis-chismis da ka! Ano Sam, tamanugang mo a babae anti. Nga, pauray no chismosa, nalaing pay ang mga dayta. Anuam itinapintas sa balasang, nagdama lang ti anglit na. Idiimutang ka, kasla ka anghel, nga mangibaga-baga. Ngam idisingiran ka, kasla ka mutan tigre nga no umasta. Nagpuskol tarupam, ampang.